Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tegnatin akini i d-newwi ass-akini, anda akka d-tettwalim, neffeɣ-d ɣer berra, neffeɣ-d di studio ar berra, nerza-d, nruḥ-d mebɛid, nerza-d ɣer tama n lebḥer, akka d-tettwalim dakini, anda ad d-twalim wid yettaṣladen rrif-nneɣ dakini, ṣṣyada lḥut, c'est une passion, hein. Voilà, Ḥaǧ Nurdi dihina, ẓriɣ ar ma zemreɣ ad t-id-ṭṭfeɣ akka yettbuji aṭas. Voilà, d Lḥaǧ Nurdin, il met en place, amek i s-qqaren, tisennarin-ines, bac ma yella ad d-iṣlad lḥut. Yenna-d akka yettwali lebḥer ass-akini akkagi, yenna-d yelha maḍi i ṣṣyada n lḥut, akka d-tettwalim dihina. Tettwalim lebḥer amek i ttruḥunt lemwaji, yenna-d akkagi, c'est le meilleur, c'est le meilleur, et le meilleur. Wa Lḥaǧ, wa Lḥaǧ, ad d-tiniḍ kra, amek? Ça se passe bien. Ma yeṭṭef-d kra lḥut, bien sûr, ad t-id-nfilmi, nruḥ-d spécialement ɣef wayakini, nenna-yas ad nwali amek i tettili la passion akini n lḥut. Ẓriɣ la caméra, je n'arrive pas à la stabiliser. Balak sakini ilaq ad tt-id-serseɣ ɣer tama-ya. Voilà, twalam amek rrif n lebḥer akka i yettwaxdem. Balak ad beddleɣ amkan la caméra. Akka, voilà. Ad d-rreɣ takini ɣer da. Voilà, bac ad d-nkapti akken iwata ṣṣyada amek i tetteddu, akka tettwalim dihina, Ḥaǧ Nurdi mazal yettkemmil. Hop, tebluki la caméra neɣ xaṭi. Ma d la caméra-yakini, ad tt-id-nerr ar dakini. Voilà, takini bac ad d-xedmeɣ les commentaires-inu. Voilà. Voilà. Ha, ṣebret kan dqiqa. Voilà. Ass-agi neffeɣ-d, ad nettu kra, relâche, akken qqaren akkenni, aṭas tlufa yettilin, tudert tella, dakini, aql-aɣ i tama n Uẓeffun, i lǧiha n Uẓeffun, donc nerza-d ɣer dakini, nenna-yas ad nawi kra n lhawa n lebḥer, d'oxygène, beaucoup d'oxygène dakini, hein. U diɣenni, c'est l'occasion ad d-nawi imahat kra n yisallen, surtout ɣef temsalt-nni yeɛnan la JSK akked Ɛin Mlila, yeqqwa lehdur fell-as ɣef umyurar neɣ sin iyuraren di temlilt-nni n Ɛin Mlila. Akken teẓram, ifuken yiwen yiswi ɣer wayeḍ, ad yili la JSK texdem snat les réserves, mačči yiwet. Ɛla ḥsab isallen i d-yewwi yiwen uneɣmas umi qqaren Mass Samir Lɛemmari, meɛruf, ixeddem leqdic igerrzen di la rédaction sportive n Liberté. Donc, yewwi-d awal ɣef wayakini, yenna-d ad yili snat les réserves i texdem la JSK. Tura, bien sûr, ma yella les réserves n la JSK, ils sont fondés, bien sûr, ad kksen tineqqiḍin i Ɛin Mlila, u ad rnun tineqqiḍin i la JSK. D acu kan, gar les commentaires, walaɣ kra les commentaires akkit sur internet, nnan-ak c'est un peu extraordinaire amek ara ssiwḍent temliliyin tura ad xeṣrent les points neɣ ad rebḥent les points s les réserves. Les réserves contre des joueurs muraren neɣ xaṭi. Nnan-ak amek i ssawḍent trebbuyaɛ akkagi, amek wid ibedden ɣer les clubs professionnels akini, ad xeddmen lɣelṭat akka am tikini, ad yili umyurar ur yuqim ara, amek s-qqaren, ad yili averti, u malgré ça, ad ikemmel ad ilɛeb. Donc, d yiwet temsalt yeqwa fell-as lhedra aṭas ussan-akini, degmi turar temlilit, les réseaux sociaux, aṭas i d-yewwin fell-as. Ayen nniḍen, bien sûr, la Coupe de la Ligue i d-itteddun, akken teẓram, ad d-tili ass n lǧemɛa-yakini, la JSK ad turar ɣef 5:45, neɣ 17h45, di Biskra. Deg unnar n Biskra, umbeɛd, juste après, tesɛa timlilit nniḍen di Tilɣuɣa, nettat d Biskra. Ya tesɛa lmatch retard contre CRB, tesɛa imahat ma tɛedda les demi-finales. Aṭas n leqdic i yettrajun la JSK. Voilà, d waki i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Tura ad nuɣal ɣer dihina, ɣer win yettaṣḍaden lḥut. Voilà, Lḥaǧ Nurdin. Atan, ula d netta, c'est une passion, hein. Ixeddem ḥaǧa-yakini, ccɣel-is ixeddem ayen nniḍen, bien sûr, meɛruf, la compétence-ines meɛruf, diɣenni i domaine-ines, mais tikkelt ar tayeḍ, ilaq ad d-iruḥ ar dakini, bac ad yesnuffes, ad yettu lehmum n le stress quotidien, u diɣenni ad yesnuffes mliḥ, ad ireyyeḥ ciṭuḥ. Il prend un peu, u yexdem, c'est une passion, anda akka tettwalim, ad d-yawi tisennarin, yexdem snat, tlata, tlata généralement tsennarin, mbeɛd ad yerju, ticki teṭṭef yiwet, ad d-issali aḥutiw, voilà. Ma d nekkini, di tama-w, nekkini ṣṣyada-inu, melmi i zaden kra n yedrimen, ttruḥuɣ ar la plage-nni, le marché couvert, neɣ les poissonniers n la Nouvelle Ville, neɣ la ville, anda din i d-ttaṣḍadeɣ. C'est cher, mais akka, d ayen imi nezmer tura. Voilà, ad nuɣal imahat s ttṣawer nniḍen, akka ciṭuḥ, ma tebɣam. Awi-d ad nesɛeddi kan ttṣawer akini s lɛejlan, akkagi di la plage, donc di tama Uẓeffun, akkin i Uẓeffun, ha, akkin, nesbeɛd cwiya. Donc, voilà, ad neqqim s ttṣawer akini, Ḥaǧ Nurdin, atan issuli taṣennart-is d taɣezzfant. Ala. Umbeɛd ad t-id-nesteqsi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.